Mersi pour ganny sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. San tarde, nou vwar volleyball pour konmanse. Lekip fanm Pralinwa, Praslin Girls, in fer listwar par vin premye lekip volleyball Praslin La Digue pour anmenn en tit mazer lo sa zil. Apre fini vis sanpyon lig pour bann fanm premye divizyon, sa lekip in termin sezon en mars pli o, letan zot detronn Cascade e fini sanpyon tournwa pour Lakoup Federasyon. Dan final yer, Praslin Girls ti netman pli siperyer ki sa lekip Cascade, kot la zot pou ranport sa dernyen match pour sa lannen, lo skor 4-7 lo 1, 3-7 lo 1. Dan katriyenm set, ler ki kaptenn lekip Cascade, Terry, i zis met son dig an deor, doub selebrasyon pour Praslin Girls, zot vin premye lekip an deor Mahé pour ranport Lakoup Federasyon. Pourtan ti en premye set maraton, kot la Cascade ti annan zis en keksoz an tet, zot ti pe mazinen ki zot ti pou bezwen zwe byen e fer sir ki zot esey defann zot tit ranporte lannen pase, ler zot fer tonbe sa menm Praslin Girls. Pour sa lekip sorti Praslin, zot ti'n senpleman met dan lespri en pti pe revanz, me zot ti pou bezwen debrouye menm. Zot konmans byen e lapresyon ti toulede kote dan sa premye set, me sa lekip Praslin ki fer lesansyel, zot pran 28-26. 1 lo 0 pa ti tarde pour vin 2, sirtou ler ki Cascade i vwar zot zwe en pti pe anba lao, pa konpran ki pe arive, 16 lo 10. Praslin Girls ti'n ankor pran kontrol total dan sa dezyenm set. La Praslin Girls ti sa meyer lekip, se zot ki ti pe fer tou byen, e la zot ti'n pran kontrol, preski dir dan tou departman. Zot regar ti'n fikse ver zot premye tit mazer dan volleyball, e la nanryen pa ti pou bar zot, menm si ti annan en pti bwete lo zot kapitenn Angelique Kathleen, sa ti'n zis pas dan vid, apiye for par Petrina Victor, ansyen zwer lekip Cascade, li ti pe fer sir ki son lekip, nouvo lekip Praslin Girls, i reste byen dan zwe dan sa dezyenm set. La pa ti drol vwar en pti pe dominasyon sa lekip sorti Praslin, zot pran sa dezyenm set 25-15. Me Cascade ti pou kapab refer zot konpletman dan trwazyenm set, ler ki zot zis senpleman fer keksoz vin difisil pour Praslin Girls. La, avek bi ki zot esey lager pli for, trwazyenm set, Cascade i fer sir se zot ki gard en pti pe tempo anler dan sa set e fer sir ki keksoz pa al mal. La zot vedir zot reste konsistan dan zot zwe. Cascade ti'n fer zot rotasyon, me Praslin Girls ti ankor pe tenir avek zot premye sis. Ler skor ti'n ariv 16 lo 9, keksoz la ti'n byen plase, sirman la byen fer sa lekip Cascade retourn atan dan sa trwazyenm set. Zot fer sir ki keksoz i fini byen dan zot lavantaz. Sanpyon Lakoup Land Marine 2018 i fasilman pran trwazyenm set 25 lo 13. Ti merit soulazman pour Cascade retourn ankor pli for lo court, me Praslin Girls avek plis linite, konpran kanmarad pli byen, doub determinasyon, lanvi gannyen, se sa ki ti pe rezim en pti pe zwe sa lekip Praslin Girls ki ler zot refer, me zot fer sir ki Cascade i ganny transfer dan sa katriyenm set, vedir ladefet pour sa lekip ki ti'n fer tonbe enn parmi bann lafors dan volleyball fanm Sesel, ASU. Cascade pa pou kapab bat katriyenm set. Praslin Girls i senpleman demontre zot kalite, zot pran 25-18. Praslin Girls, pour premye fwa, zot ranport sanpyon Lakoup Federasyon. Match in byen ale, sirtou premye set ek dezyenm set, manrmay in disiplinen dan zot zwe. Apre trwazyenm set, zot in slack en pti pe. Lenportans apre katriyenm set, zot in fer sa diferans. Sonny, premye tit mazer dan zot, depi zot legzistans, en pti pe, ki sa i reprezante pour lekip, ensi byen ki pour Praslin? Anyway, en gro plis, parey mon dir, pour lekip e Praslin, La Digue, nou annan zwer osi sorti La Digue ki'n devoue. Pour mwan, i en plis, akoz mon'n ouver sa lekip depi 2002. E all along nou'n ale, nou'n sanz non, me selman mon pa'n la pour en an, pandan tou sa letan ki mon'n ouver sa lekip. Me apre, nou'n kontinyen. Rezilta in pozitif ek lagras Bondye. Anyway, lekip, mon mazinen toultan nou bezwen get pli lwen, management osi pe mazin bouz pli lwen. Sa i en travay lekip an zeneral, ok? Zis nou annan pour nou bouz devan, prepar nou byen, i annan konpetisyon IOCC, ki nou pa ankor ganny tou lenformasyon egzak, La apre nou a konnen kwa ki nou annan pour nou fer. Avan tou, mon krwar nou merit felisit Praslin. Zot in zwe bokou pli byen ki nou ozordi. E zot deserve pour ganny sa final. Me nou, apre nou match kar final avek Anse Royale, nou'n vwar pour dir zwer nou pa'n konsistan avek nou training e lafason ki nou'n zwe ozordi i reflekte lafason ki nou'n zwe. E vwala rezondet akoz nou krwar nou'n perdi sa match ozordi. E si lo kote bann fanm in annan en nouvo sanpyon, par kont, lo kote bann zonm, Swim Blue Pals i reisi defann zot tit. Parey in leka sa de dernyen sezon, ankor sa lannen in antyerman dominasyon sa lekip, kot la zot ranport tou konpetisyon ki ti annan lo kalandriye federasyon. Yer dan final, Swim Blue Pals pou fasilman met Premium Spikers akote lo en skor 3 set lo 0. Lannen prosenn, sa lekip pou ankor la, me selman zot manager ki osi fondater lekip, Hugues Hoareau, pou nepli avek zot. En lot reportaz, Georges François. Dan sa final, Swim Blue kont Premium Spikers ti'n promet bokou. Spikers ti pe mazin met en fren avek performans sa lekip an ble sa sezon. Dan lot kote, sa lekip an ble ti anvi demontre zot dominasyon dan volleyball zonm Sesel dan sa dernyen 2 an. En premye set ase dir, me dan balans, me en serten letan keksoz ti byen ant sa de lekip, me sa lekip an ble se zot ki fer lesansyel. Sanpyon Lig 2018 i byen demare ler zot pran premye set 25-21. Dan dezyenm set, se ti ankor skor pou reste tre pros, me Spikers ti pe mank sa kalite, zot ti pe depan tro bokou lo bann zwe rapid, menm si parler pa anmenn ditor ver sa lekip Swim Blue. La en dezyenm set, kot ler skor i 16-14, pa ti mal, ti annan serten presyon, me konsern se ti sirman la avek sa lekip Swim Blue, ki zot ti pe gard byen zot kalite, vedir reste konsantre, annan zot konsistan dan zwe. La, sa lekip an rouz i zis pa kapab tenir. La Swim Blue i ale trankilman pou pran sa dezyenm set, 25-22. Dan trwazyenm set, lapros sa lekip Spikers, se ti petet mazin rod sa set, ler ki zot pa kapab petet donn zot meyer performans dan sa set. La, Swim Blue i senpleman vedir la, se zot ki domine keksoz menm dan final Lakoup Federasyon. La, Swim Blue ti annan zis son tit pou defann e fer sir ki zot fer sa byen menm, annan kontrol total la, 16 lo 7. Sa lekip an ble ti pe zis fer sir keksoz i fini byen dan zot lavantaz, parski Spikers, li, ti annan tre pe pou fer, pa ti pe menase, petet pou kapab fer sa final al dan katriyenm set. Alor, se la tou i fini byen pou sa Sanpyon Lig 2018 ki pe met pare pou al reprezant Sesel dan Sanpyon Klib Losean Endyen. Anefe, laba osi, zot annan tit pou defann. Trwazyenm set, Swim Blue i pran 25-13 pou fer fini 3 lo 0. Pa'n sitan fasil, parey ou konnen, manrmay i fatige, bon, manrmay i fatige. Me selman nou'n fer lesansyel, ou konnen, nou'n rise to the occasion pou nou kapab konmsi balye tou sa ki ti annan lannen. E mannyer sezon ete pou zot? Bon, ups and down, me selman at least nou'n kapab fer tou sa ki nou ti progranmen pou nou kapab fer. Me parey sa match ozordi, mon kontan, konman mon sagren tou, vi ki ozordi mon dernyen match konman manager lekip, ki lannen prosenn, parey mon ti dir, mon pa pou la avek lekip, selman still, mon pou kontinyen ed mon lekip. Me ou konnen lakontantman, lakontantman, Georges. E ozordi, i prouve tou nou bann dimoun deryer nou, nou assistant manager, nou medikal, ki'n travay bokou lannen avek nou bann manrmay ki pe aze. E ou konnen, in raport sa fri ki nou ti anvi, fodre espere. Sesel i konpran ki mon ti pe esey fer dan volleyball, me mon krwar ta bezwen konpran alavenir. E zisteman, i pa tris, sagren, zis ou kit ki lekip koumsa menm? Bon, ou konnen, annan sirpriz ki petet zot atande apre. Mon pou dan volleyball, mon pou dan volleyball, me mon pa pou avek lekip Swim Blue akoz i normal. Mon pa pou kapab devwale ki pe al arive, me selman mon pou dan volleyball e mon pou bezwen sakrifye enn pou mon fer enn. So, nou a regarde ki arive. Wi, pandan sa sagrinan, mon pou mank mon bann marmay, me mon pou deryer zot, mon pou la, Georges. Mon kontan volleyball, mon pou la ek zot. Parey la, nou, lafinal, nou'n konmans premye set, dezyenm set. Apre, trwazyenm set, nou pa'n zwe preski ditou, mon krwar nou'n dezorganize. Selman nou annan zenn, nou annan de zenn ki zot war, zot pe vini. Selman nou pou travay zot ankor, lannen prosenn, zot pou war en lot Spikers ek zenn marmay. Apard sa, final pa ti mal, selman ti en bon final. Ki mannyer zot dekrir zot sezon? Nou sezon, parkour, konmansman ti normal. Selman nou bezwen travay ankor en pe dir, bezwen travay ankor en pe dir. Si nou anvi fer fas ek Extreme Blue pour nou kapab bat li, selman fodre nou train, nou met tou zwer ansanm, nou kapab fer bon lekip pour 2019, Taiwan. Kit Palais des Sports, nou al menm akote Stad Linite, kot nou vwar foutbol. I paret ki sanpyon lig Saint Louis pa pou kapab defann zot tit sa sezon, la ki zot 8 pwen par deryer leaders klasman Red Star Defence Forces. Yer ti en lot match kot Saint Louis ti zet pwen, letan zot zet lavans de gol pour zot alafen ki lo draw 3-3 kont lekip Digwa La Passe. Malgre sa, Saint Louis in dir ki zot pou lager ziska finisyon lig. Swivan sa draw, Saint Louis reste dan katriyenm pozisyon lo klasman lig premye divizyon. Bann pwen for sa match avek Jefferson Kilendo. Dan sa match yer Stad Linite, sa de lekip ti pe vin aranz zot pozisyon, an dot mo, met zot en pti pe pli o ki zot ete lo klasman. Me Saint Louis ti konmans tre for kont La Passe, swivan sa fot lo free kick ki ti swiv zis 49 segonn dan match, leve par Roddy Melani, letan boul ti tap lo crossbar, bann defanser La Passe tarde reazir, atakan Nizeryan Kazim ti dan bon pozisyon pour ouver skor sa match, met Saint Louis an tet. Saint Louis ti apre sa reste sa lekip danzere, parski dan 13yenm minit, ler Kazim i seye, golkipa Misa i vomi, e Elijah Tambou ti osi byen plase pour skor avek sa rebound, i met Saint Louis devan par 2 gol lo 0. Sa lekip Digwa an zonn ti rarman enkyet gol Saint Louis, me dan 25yenm minit, tou ti sanze, ler pas Malgas Rino i tonm byen pour son lot koleg Malgas Florent, ki fer byen pour redwir skor pour La Passe, skor ti'n ariv 1 lo 2. Aprezan ki ou a krwar La Passe ti'n konmans rantre dan sa match, zis 3 minit apre zot premye gol, lo sa free kick Rino, boul i fini anba crossbar e dan gol, golkipa Michel i ganny bate pour en dezyenm fwa, La Passe ti'n egalize, skor ti'n ariv 2 lo 2. Bann zwer La Passe ti'n tro selebre e ti kler ki ti annan en febles defansiv avek sa lekip, parski zis segonn apre zot selebrasyon, Saint Louis i kree panik letan Tambou i santre, Kazim i skor son dezyenm gol personnel pour met skor 3 lo 2, Saint Louis ti'n repas an tet. Apre sa, avan half time, ti ankor annan letan pour Saint Louis vwar target, sa fwa si se golkipa Dave Misa ki sov shot Tambou. Me lot kote, dernyen aksyon pour premye lanmwatye ti tonm pour atakan lekip nasyonal Perry Monet ki ti met son lesey par lao, ti en sans gate pour egalize e zot ti al dan vestyer avek sa skor 3-2. Pour dezyenm lanmwatye, i paret ki parol lantrener Bruno Saindina ti'n tonm dan bon zorey, parski son bann zwer La Passe ti rantre for ofansiv avek free kick Rino ki ti deflekte lo crossbar zis 3 minit. Me La Passe ti pou akonpli zot misyon dan 51yenm minit zwe, letan ki Perry Monet i alert Florent e li trennen pour vwar son shot egalize, skor ti'n ariv 3-3. Apre, le de lekip ti annan ankor 39 minit dan sa lanmwatye pour trouv en gol laviktwar si zot ti anvi tou le trwa pwen. Saint Louis menm ki zot ti fer sanzman pour anmenn Archie Henriette ek Gervais Waive dan match, pa ti anmenn gran keksoz pour zot. Swivan en corner dan 68yenm minit, Henriette ti'n byen seye, me ti tro direk lo golkipa Misa. Apre sa, lo goal kick sa menm keeper, segonn apre, Florent ti vwar Monet ki ti shot an deor target. Sa match ti enn vreman eksitan e mon asire ki La Passe ti pe fer enn son meyer pour sa sezon. Zot ti reste danzere kot goalkeeper Michel ti menm vwar li ariv dan milye laplenn pour anpes Perry Monet score. Rino ti pe zwe en rol mazer dan kan sa lekip Digwa e lo sa enn pas Monet i vwar goalkeeper Michel sorti atan pour anpes li fer sa diferans. Avek match ki ti pe terminen, 4 minit dan letan adisyonnel ti dernyen sans pour enn ant sa de lekip pran tou le trwa pwen. 15 segonn pour match terminen, ler Adrian Constance i pas avek zwer ranplasan Zeze, lo son sant Perry Monet ti'n devret fer pli byen, me i ti rat target. St Louis en pe sanse, zot tenir, zot fer draw 3-3 kont La Passe. St Louis aprezan reste katriyenm lo 34 pwen apre 18 match e La Passe zot reste sizyenm lo klasman lo 32 pwen apre 19 rankont. Anyway, nou performans i pa tro mal, me selman parler ou mank konsantrasyon. Me selman mon krwar nou pou kontinyen pouse menm pour nou at least fini lo en bon not. Eski a sa staz, St Louis i kapab konfirmen pour dir zot in fini sorti dan race pour tit lig osi? Pa vreman. Napa sans pour li. Pa vreman, i annan ankor bann game pour zwe, selman i met nou en pti pe pli deryer, me selman nou pou kontinyen rod nou trwa pwen ziska ler nou fini zwe nou bann game. Pa tro satisfe avek, akoz loportinite pour win game se nou. Nou plis sans devan gol. Selman achievement, determinasyon avek lanvi gannye, zwer in ekoute, zwer in fer sa ki mon'n dir zot ki devret fer taktikman. In marse, de gol deryer, mon sapo avek mon lekip, kanmenm in ganny en pwen. E petet pour La Passe, nou konnen zot pa dan lakours pour tit lig. Petet bann prosen match ki reste, ki zot pe mazin fer la? Nou sey pran trwa pwen, pran trwa pwen. Malerezman, ozordi nou pa'n ganny trwa pwen. Sey aranz nou klasman dan lig. E apre, anmenmtan, preparasyon pour Knockout Grand Case, e nou pou zwe avek en lekip ki'n ganny promote premye divizyon, se Victoria City, en lekip ki en bon zwer, bon eleman. So nou, sa i konm en preparasyon pour nou, pour nou achieve nou kar final e zwe La Digue avek Victoria City. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.